АллахӀан бу хастам. ХӀоразза а куьйгаш бехделча, цӀандан дезаш хуьлу вай. Иштта я бедар бехъелчи, Ӏадатехь вай лелош цӀано ю иза, дегӀ, бедар цӀена латтаяр. Делахь шайн дегнаш цӀандарехь муха ду шу хьал? ХӀунда аьлча дог хӀора буьйсанна цӀандан дезаш ду. Хьо дӀавижа метта ма волийла, хьайн дог цӀандиний бен. Хьайн дог цӀандина бен. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен цхьана асхьабан кхаъ ма баьккхира ялсаманица, хӀунда аьлча дӀавижа метта ца валара иза, шен дага чуьра хьагӀ дӀаяьккхина, дог цӀандина бен. Цундела синтеме хиларна бахьанех ду, гӀайбан тӀе корта билле, дага чуьра вон мел дерг дӀадаьккхина, ийманан, къинхетаман хица ахь хьайн дог цӀандар. Оцу элчан, Ӏалайхиссалам, асхьаб боху: «Цхьа а буьйса ца яьккхина ас, сайн дага чохь муъмин стагца хьагӀ йолуш, я АллахӀа цунна делла долчу ниӀматах ла ца луш, хьегаш ца хилла со». Цундела ирсе волуш синтеме хила дог цӀандан деза, хӀунда аьлча дахаро бех ца деш дуьсур дац и. АллахӀа ма аьлла элчане, Ӏалайхиссалам: «ЦӀанъе хьайн бедар». Оцу аятехь бедар бохучух лууш дерг дог ду аьлла а деана. ЦӀанде хьайн дог, ирсе волуш вахархьама, дӀаяккха цу чуьра хьагӀ, синтеме хилархьама, арадаккха хьайн дага чуьра вон мел дерг, син паргӀат хилархьама. ХӀай тхан дегнаш керахь дерг, цӀанде ахь тхан дегнаш. АллахӀ Ӏалашдойла шу.